Damai ni debata na sumurung siyan salu roha. Imana mangaramo tiati-ati do pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni debata nagabi ujahan di bagasan parngulota di apala partikianon di mai sen buku Perpasalme biddu 100 mamuka mesene esada rode 5 mahatani Tuhan. Ede hamlateon. Ulupum majahuba ali sadok tanoon. Oloy hamuna majahuba marhite-hite las niroha. Rubi mahamu tujuluna marhite-hite ulup-ulup. Boto hamu maon. Jahuba do debata. Ibana jumadiok kita. Jala ibana na puna hita. Bahin bangsona do biru-biru pinarmahanna. Bungoti hamuna maakka bahalna marhite-hite hamlateon. Akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Muliate ma ruhamuna tu ibana. Puji hamuma guarna. Ay perdengan bahasa do jahuba ro di saleng nileleng na do as ni rohana. Jala marsudut do hasitongan na. Ido yang gosahana. Damang dainang nahinolongan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Molota payut ihut saluhut. Isini buku Perpasalmenon takas do patuduhon pamujion pasangapon debata. Jala saluhut na buku Perpasalmenon sa sitong na di patupa Perpasalmen do pamujion tu debata dakolang di bagasan las niroha. Alai di bagasan habuk niroha. Bahkan di bagasa si taonon sabingpe totong do Perpasalmen mamuji-muji debata. Alai molo tapatudos parngulo di Perpasalmen no tu bagasan parngulo ta sesonari tu mase adul. Buasa mahamidok ko damang dainang masih adul. Ia molo tapatudos parmulo si sonarion. Gudang do akka julma na porsea. Bahkan na harus na. Madok moliate tu debata di siala akka pangrupion, akka basa-basa. Akka pasu-pasu ni debata na sumuru. Allah justru dang dipatu panasida mamuji debata. Contohnya gudang no taparwa damang dainang. Adong malua sa parmaraan. Adong naik jabatan. Wakala na kasi. Bahkan dapo akan pinarsitan ni rohana. Aladong dapo sa luhut na akan pinarsitan ni rohana. Dan roh ibana langsung mapors tu debata. Ale diajak doa ke ale-alena. Marpesta. Bahkan mabuk. Wakala na asing. O madul na. Siyan parngoluon na pinatuduhon ni Perpasalmen di bagasan akanguluna. Hurian na inolongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Marhite-hite Pesalmen biddu 100-on takas do ditugyong Perpasalmen patu pahon ede maka mulation akka basa-basa ni debata. Di bagasan ayat na perjulu di pangidohon Perpasalmen do asa olupop kamu na majahu ba ali sadok tanoon. Pangidono sa sitong na
asa sudinang akajul mana porsia mangalup perdebatan di bagasan parngolonna disiala basa-basa ni debata na sumurungi naung satu bagasan parngolo di akajul mana porsia pangidoan madok mangalup perdebata dada ala las niroha sabbig dada ala basa-basa sabbig alai disiala panadaun pangaramotio jala padonganeo ni dibata di bagasan parngolot. Artinya Bapak Ibu, kalau kita hanya memuji Tuhan ketika kita bersuka cita saja, maka kita harus sadar bahwa kehidupan kita tidak pernah lepas dari yang namanya penderitaan. Apakah memang kita hanya memuji Tuhan ketika bersuka cita? Tentu tidak. Tetapi kita akan mempermuliakan Tuhan, memuji debata, mengolok perdebata, mengedehun olok-olok tu debata, disiala padonganion panoguon ni debata nasa di bagasa ngolut tagan umar sada-sada. Bilangi hamuna damang dainang, basa-basa ni debata na sumurung lang satu kita. Di bagasa paduahon, di hatan ni Tuhanon, di pangidohdo asa totong oloy hamuna majahuba marhite las niroha rubi mahamuna tujuluna marhite ulupulu padon oloy hamuna majahuba marhite las niroha pangoloy itu debata dak ala keterpaksaan dak ala ibarat na aturan ale mula hita mangoloy debata sian nasaruha do pikirata di siala namanada hita padongannya jala pangurupian di debata pasti hita gabe malas niruha do memuji debata. Jadi kita memuji Tuhan bukan karena keterpaksaan lagi, karena aturan lain sebagainya damang dainang alai mangoloi jala mangoloi perdebatan ko di bagas las niroha penuh dengan keikhlasan, penuh dengan rasa syukur. Karena apa? Karena itu menjadi bagian atau ciri khas daripada orang beriman di dalam kehidupan. Di bagasan namang yun damang dainang di do boto hamu nama Jehovah do debata ibana jumadiok kita jalai bana na punah hita bayar bangsona do biru-biru pinar mahal. Di payok tu hita. Ia Jehovah na taoloi di Jehovah na tapuji di Jehovah na taolopon ima Jehovah na manoppa saluhna. Berarti Jehovah na sitong Jehovah na toho. Dan songo Jehovah na pinatudu ni portibio manang songo na kadebatasi lebat. Ale Jehovah na jumadihok kita. Karena dia yang membentuk kita, menjadikan kita dari sejak kecil, bahkan di buku pada narobina asing takas do konunga hupil itu ditiki di bortian ni dainamu. Allah sudah mengenal kita, Allah yang menjadikan kita. Maka kita mari bermasmur kepada Tuhan atas segala kebaikannya itu. Jek na mangihot didok do misi nambongot yang muna ma buhal namar hite-hite hamula teo. Mabongoti buhal di Jehovah. Molo di bahasa Indonesia didok masuklah melalui pintu gerbangnya. Siapakah pintu gerbang manang bagas ni Jehovah? Ima Yesus Kristus. Kristus yang menjadi pintu gerbang untuk kita masuk ke dalam pelataran bait Allah. Yesus Kristus do gabe bohal ni Jehovah nanang mabongot nanang bongotatta di siala ibana do parhitiata asa madapot hasonangan asa madapot hadamyo asa madapot ngulu nasa liling-lilingna nang pinatupan ni debata tu bagasan parngot tagan umar sada-sada. Hurian yang nolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Hobar tu jana satu hita dia para partikyanon. Didok do malas ni roha
ala dijaga debata. Parjolo sahali hita ditogihon asa totok kita patu paulas ni roha marhite hite roha nasitongo bartulomo ni roha ni debata. Artinya Bapak Ibu, ketika kita bersuka cita oleh karena hati kita mengenal kebaikan Tuhan, maka kita akan mengerti makna kehidupan di dalam kehidupan kita. Sukacita kita atau kita mempermuliakan Tuhan bukan hanya waktu-waktu tertentu. Alai ganuk tiki salele kita mangulu ikototong dohita mamuji di bata. Baka ditiki akka ulot ta sigadu pari ulot ta gabe pataridaan. Dalat ta pasangapod debata mangulupod debata di bagasang ulut ta ganuk marsadasan. Bere kamu na manat damang dainang tu bagasa rohamuna. Adong du di bata mia di bagasa rohamuna. Bere kamu na di bagasan pamujion muna. Pamujion na di hagiot to di bata ado. Mana pamujion na marahalo tulomoni rohani di bata. Molo hita mamuji di bata damang dainang. Pamangat tamaredde. Pamangat tamartangiang. Alai rohat ta roha pangiburuon. Roha hosom. Tapatikos me. Dan dinggan akar roha sesongoni. Namangyo damang dainang. Sanhatan ni Tuhan non yang dipayang tu hita. Ay dibatay perdinggan basa dosa liling na. Selama kita hidup bahwa kasih setia Tuhan itu nyata bagi kita. Ale gudang kita manukun molo na malas ni roha do hita saliling do dibata bahasa kamar si taolok kita. Sukacita kita bukan sukacita oleh karena yang dipandang dunia ini. Las ni rohatta disiala dijamoto dijaga debata hita saliling kita malu. Saliling nililingna. Alargado hita di debata. Marhite hite pakokopio nang pinatuduhon ni Yesus Kristus. Tu hita. Pajagayon ni debata. Pangaromotion ni debata. Las ni roha. Natapatu pamamuji pasangapod debata. Disiala nunga tadai. Hinauli hinadinggan basa-basa ni debata naung dipatuduhon di bagasan Yesus Kristus marhite hite hamatianna marhite hite mudarna jala marhite hite nang mona ibana nau kehe ibana sian hamatianna. Amin martanya kita. Mauliati matutuhu sobbahur rohan nami tuho ali Tuhan disaluhutna basa-basa dengan basa nang dilehomu di bagasa ngulu ni roha ngulu nami di pasu-pasu hodo kami Tuhan dijagai hodo kami saluhut ne patarida balgani holong ni roham nama kokop pami akajuma pardosa mangido kami Tuhan urupi kami asa totong mangulalomo ni roham di bagasa ngulu nami sigano pari di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin. Salam sehat tuhita damang dainang. Salam sejahtera Tuhan mamasu-masu hita.